الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أم جاشتنا فيري الطبع يسرق أذا دي بحسي بابتك يعني شلاكي و شرعية وشلاكي دي و نفسية كوندك طبيعته طبيعة مروفا يسرق يعني طبيعته يدي دزيت مروف طبيعته خلقك ورد جريت وقتك تخليه وانات كتن لسر في صحبتين إن شاء الله أغفيتن. قال أبو الفرج قلت ابن جوزي رحمة خد لبيتن أبو الفرج قلت ما رأيت أكثر أذى للمؤمن من مخالطة من لا يصلح فإن الطبع يسرق فإن لم يتشبه بهم ولم يسرق منهم فتر عن عمله وإن رؤية الدنيا تحث على طلبها وقد رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم سترا على بابه فهتكه وقال ما لي وللدنيا وكذلك رؤية أرباب الدنيا ودورهم وأحوالهم. بشتان ابن جوزي البجيد من نديتيا تشتك هبيتن پتر ازيتا مروف ایماندار بکتن اجوه چنده وقت او تکلیاوان مروفات کتن یبگیر نین او کسید کو چه فایدت دانه بیتن وقت او راد بیتن شب و روژت خود گلوان بورینیتن تکلیاوانت کتن گلک گلوان تیتو چیتن گوت اوه گلک تأثیر لید کت چونکی طبیعت یسریق الدزید که طبعت ویه چوایا سروبر ویه چوایا تو جی دی فێری هەندێ بی. ئەگەر تو وەکی وان نەکەی و هەندێکش طبیعەتێ وان نەدزی ژی هەموو چ نەبیتن تو دش عملێ خۆ سست بی. ئەو کار و کریارت بەرن و کە تۆ بکەی تو دێ ژێ سست و خاو بی. و دبێشتە تا دیتنا دنیایێ تە پاڵ دەتن بۆ هەندێک و تو داخوازەوەی بکەی. هەندی پتر تو دنیای بینی و بکەویتە پێش چاوێتە پتر دێ نەفساتە بەرێتە دەتە هەندێک و تو بدەست خۆ بینی. وش بر هند پیغمبر خود صلی الله علیه و سلم جاره که پرده که خملاندی و نخشاندی السر درگه خودی که هات بهلاویستن شلای ایکش هفجینه توی و وکی صحیح بخاری دهاتی اینا پیغمبر خود علیه الصلاة والسلام فهتکه یعنی جیو کروش ناف بر اف پرده هنه و پشنگی اف خفتانه هنه گوت گوت مالی ولی الدنیا یعنی منو الدنیا چد گل ایکه منو دنیای چه شورش ایکو هیا چوا دنیا همی گوال پیش چاوید مبید و پاش از صانعی بشیم خوشب دم پاش و گودت اها همان شوه دیتنا وان کس دنیا دستی دا اوید کو خانی و قصر و آواهای مزن و جوان و تازه های حال و سر و بروان جدا اشیتا تأثیر اتکتن اتکتن. جاره طبیعت انسان السر هاتی آوا کرن. هر کسی که هنده طبیعت الدف هی دسح که هنده شوان باشن هنده که خرابن. و اف طبیعت تاني هنده شوان اون همال دست پیک الدف هبوینه بکش هنده کس ورگر بن. بو نمونه هنده مروفه تای گلکت عصبینه عصبیاتی اوان زیدش حدیه. یه هی مروفه که گلک دستگرتیه يعني دلنادت ابدا تشتي صرف بكتن. هنده طبيعته سالوخات الدفاي همال دست پیک وصايه طبيعتك بشكل هني الدفعي بدوية بجهوريتن بس آية جهورينا طبيعتها تشكي بصانة هي نخير نتشكي بصانة هي بلكي مجاهدة خواز أحمدان فيتن تخوب وسطيني تمرين راهنان لسر هندي بكي حتى فير ببي حتى بشي بس سيطرة لسر بكي بشي سيطرة لسر بكي ايكش وان ريكت كو اگر تفيت طبيعتك خراب بيلي هيلانا وان كسايا يتكو طبيعتت خراب الدفعي. اجبرنده جي آخفتنا که ادبی هبو ادگوتیم ادگوت اگر هاتو تو يعني مقصد منه براز حقيقية قلت اگر هاتو تو براز بي و تکلیا برازا بکی و تو حشتش پیس بکی. يعني اگر انسان ابخو اف. Hevalêt wisa hebin û li ser vî tebîetê henê bîtin, xilas dê hezjêkirina wî bo tiştêt pîs bîtin. Lewma got heta tu tiştêt pîs hez jê nekey û her wisa dilê te de çandî nebin, pêdiviye tu berast nebî û pêdiviye têkeliya beraza jî nekey. Ev e wek edebiyat, yanî ka çawa pêdiviye tu yê xirab nebî û têkeliya xiraba nekey da tebîetêt wanêt xirab bo te neên, da tesîrê li te neken. Ji ber hindê jî ew kes gelekî xafil e û ewiya wî xwe ya bi ser de birî, wextê ku dibêjîtin ez têkeliya her kesekî dikem û tesîrê li min nakin. Çi cara we nîne. Çi cara we nîne, tu têkeliya her kesekî hebît bikê û berdewam digel bî û tesîrê li te neketin. Mustehîl e tu têkeliya mirovê xav û sist û kislan bikey û paşî hîmmeta te heriya bilind bîtin. Herra fetreyekê tu bimîne li mizgefta Pêxemberî aleyhî selatû selam, nav telebê tu wêrê, an yê Mekkehê, fetrekê bimîne li nav da. Di sehkê hîmeta te dê çend bilind bît. Di metnekê dest de dê bêje ez ê vê metna hej berkem, di vê dest de dê bêje ez ê dest li vê kem. Bo? Sebeb çi ye? Çunkî têkeliya te bedil bî. Te têkeliya hindek kesa kir, hinde tiştê baş tu yê jê dibînî, fiilen dê wergirî dê kesib key. Ema tu çendê baş bî, bes roja te xir ya digel hinde mirovê di betal yê çi hîmet neheyî, di xema çi nebin, te vê nevê dê sis bî, rojey du sê dê sis bî. Dê ê xarê, ji ber hindê hewl bide têkeliya van mirova neke. Ewan tebîetê li dev te heye di xirab biguhore. Îhtîmalê tu dibêje ya bi zehmet e. Rast e bi zehmet e, bes têkelî tesîrê diketin. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji qesta negotiye, Ji negotiye El-sebr we-teennî fî ehlîl xenem. Yanî bên firehî û li ser xwebûn û hadiî ya tu wan kesa de hey ev ê pezî bi xwe dan dikin. Got wel-fexr wel-xuyela fî ehlîl îbîl. Got ema ew kesê di hêştira bi xwe dan dikin wekî fexrê daîmen ya li dev hey, xwe mezin kirinekê, tebîetekê zivirê li dev hey. Yanî eger hat û têkeliya heywaneta tesîrê tebîetê mirov biketin, çunkî pezê hadi e, yê nerm e, yê rehet e, bên firehiyê nîşa mirovî detin. Ev e tesîrê li tebîetê mirov biketin, pa çawa têkeliya hinde mirovê xirab tesîrê û kartêkirinê li tebîetê te neketin û guherînê bi serdaneyên te xwarê. Ji ber hinde jî talib il taybetî ew kesê hîmmetê di bilind hey. Têkeliya hemî mirova naketin. Her kesekê fîtkek lê veda bo derkeftinekê, seyranekê, cihekî naçîtin sanehî. Bo çunkî wî tiştê di gelekê di giringtirê tey. Û ne ku ew e ew karê ew dikenî xelet e an wî keyf bi wan naêtin. Ne, belkî dizanîtin eger rojek dû li ser vê rêka wan berdewam bû, êdî ew berhemê wî yê berîngî faydê wî naket û li ser yê berdewam nabîtin. Ma ew kesê nûke bîye hafizê Qur'anê ya ji te ve bi sefra û geriyana û derkeftina bînê yan jî bi rawestiyana li ser pêt xwe hatin û çûn û ji ber kirina wê piştî nivêjê spêdehiya dubarekirina vê Qur'ana henê û berdewam vê çende henê bûnê. Ew kesê ev rûke Sahîha Buxarî ji ber vê çendê bûyne hafizê Sahîha Buxarî derkeftina û geriyana û li ser înternetê û van babetê tenê yan jî xwe vederkirin û mijîlkirina bi taetî û miraceê û vê çende henê ve. Ji ber hindê tebîet tête wergirtin, mirov kesib diketin şiyê dewrûbera. Hewl bide bi guhora tebîetê xwe. Ew tebîetê xirabê li defte bi guhore. Çunkî gelek cara çêbî tu mirovekî gelekê başî, bes sera tebîetekê tu çavê di xelkê de ya reş bî. Sehkê dibêjin filan kes gelekê baş e, mirovekê gelekê berkeftiye, bes xwezî ew ezman reşî ya wî neba. Sehkê nav hemî başiya da terkîza wan li ser çi? Ew tebîetê xirab. Bes eke ew ezman reşiya wî neba. Filan kes gelekê baş e, bes heko bes hate nav da şol xirabî. Bes eger ev esabiyatê ya li def neba. Gelay zî esabî dibîtin. An heko esabî dibît neşêtin saytarê ser xwe biketin. Ji ber hindê van tebîetê xirab evê li def te hey dest pê bike bi guhore. Vê tu biguherî, vê tu biguherî, vê tu biguherî. Çunkî êk tebîetê xirab têra hindê heye te çavê xelkî de reş biketin û te kirêt biketin. Bi gora wî tebîetî tu dê mihtacî pîşeka zehmetê û wasiyanê bî, bes tu dê şê, dê şê. Tebîet wextên nefsa mirovî de tiştek mirov ser fêr bû, bo nimûne ev bi sala tê tiştekê dikê. Heta tu te vê tu vê tiştê henê biguhere, manê ev tiştê wekî rêkekê lê hatî nav xeliyê leşê te de. Eger te vê tişt nav bîniye derê, dê cihê wî mîn te vala. Ew cihê vala heta tu bi tiştekê dî tijî nekey tu neşêyî ew ê valatiyê bihêliyê ve hema wesa. Ka çawa vê gavê bo nimûne rêkek eke tu sehkê di nav komeka stiriya re biçîtin. Rexêt wê hemî stirî ne bes wê rêkê çi stirî lê nînin? Dê li vêrê em pirsyarekê keyin. Bo çi rexêt wê stirî ne li nav rêkê stirî nînin? Sebeb çi ye? Çunkî tu gelekê lê hatiyo çûyî mane, xelk gelekê lê hatiyo çûyî, êdî stirî li wê rê şîn nabin. Bes re xwe dûra yê lê şîn bî. Baş e eger hato çendeha sala ew rêke bihête hêlan, bête terikkirin. Di piştî zemenekî êy sehkeyê ew rêke wekî berê nemaye stiriyê lê şîn bûy. Bû çunkî êdî bi serveçûna wê rêkê nemaye. Bes mane wextê te ev rêka xweş hêla vê tu li cihekê dî rêkeka dî bo xwe çêkey, nav stiriya re biçîtin. Destpêkê dê stirî çine di pê te re, pîçekê tu dê eziyetê bînî, bes rojey du, sê dê kevne bin pê te dê veder bin, ew rêka dijî dê bo te xweş lêêtin. Ev tebîetê henê bo nimûne yekê fêr bûy cigara dikeşîtin. Yê fêre ser vî tebîetê henê û berdewam evê çenda henê diketin. Û neşêt pêlîtin. Her gaveka cigare dane rexekî, ew xeliye, ew cih leşê wî de mîn te xalî, nefsa wî daxwaz diketin. Vê valahiyê tijî ke, tijî ke, tijî ke. Divêtin wê rêkê şîna wê êka dî peyda ketin. Tiştekê dî ve mijîl bibîtin, mijîlahiyeka dî li dev peyda bîtin, da pişêtin ew rêka berê bihêlîtin heta kevin lê têt, êdî tesîrê lê naketin. Tenê tu pêdivî borîna demî. Ev borîna demî dê şey. Dê şey vê tebîetê henê li dev xwe guherî. Û gotineke heye di zimanê erebî de dibêjin Et-teb'u yeglibu ale-tetabbu'. Hindîke tebîet gorîn e. Nike vê gavê min xwe fêr kir êdî ez heko esebî bim dê şême xwe. Bo nimûne. Heko ez esebî bim dê şême xwe. Min hewl dan, min hewlê di xwe kirin. Eger çavê te lê nebîtin, careka dî tebîetê te yê berê dê zivirî te ve û dê tesîrê li vî tebîetê nîketin yê te li dev xwe peyda kirî ku negotina axiftinê di xelet e di wextê esebiyatê de. Çunkî tebîetê berê her mihawilê diketim zivirî te ve. Eger hat û tebîetê nî çavê te lê nebît û berdewam tu tu berfirehtir lê nekey. Ji ber hindê jî gorîna tebîeta tişekê mustehîl nîne, yê mumkin e bes pêdivî hewldanê û fêrbûnê ye. Pêxember bêj aleyhî selatu weselam Inneme sebru bittesabbur. Hindekî tey bênfireh nîn mane. Pêxemberê Xwedê got aleyhî selatu weselam tu şêyê bênfireh bî. Çawa? Bittesabbur, te'dayî sebrê li dev xwe peyda bikey. Yanî hewl bidey, bikey, encam bidey. Û eger gorîn mustehîl ba, tebîetey def'êkê heba hema mustehîl ba hatba gorîn, Xwedê nedigot Innallaha la yughayyiru ma biqewmin hetta yughayyiru ma bienfusihim. Xwedê çi mileta nagorît heta ew xwe neguherin. Eger mustehîl ba guherîn, hema ev axiftina henê nedigot. Me'na wê di şiyan de ye, bes mucahede û zehmet pê divêtin, tu dê şeyê xwe guherî biiznillah. Vij eve gotî bû tebîeta û bû babetê dinyayê jî. Gelek kesa tesîra lê bî. Tu zanî sera çi? Vê gavê çunkî gelek dinya li pêş çavê xwe dîtî. Em hindeka niyasîn talibêt ilmî bûn. Metin dixwendin, ji ber dikirin, miraceet dikirin, Qur'ana xwe ji ber dikir. Hindek ca dîwanêt ilmî hazir dibûn. Bes noke çunkî îhtîmal heye heyva wî milyonekê, duwa, sêya ye. Êdî ev kesê henê sist û xav bûy. Eger ser û sîmayekê kêm yê Ehl û Sunna Cemaet serma bît an ne, eger weko dî çi elamet û nîşanê talebelilmî pê ve nemane. Ew çi bû tesîr lê kir? Berdewam dîtina dinyayê û ehlê dinyayê bû. We li vî mirovê heykel sist û xav bû. Ji ber hindê ew têkeliya te tesîrê diketin, hişyar be têkeliya mirovê bêfayde neke. Dê te sist ke. Babetê exîrê bixwînin gotî Ihzer kelimetel i'tirad. Gotê hişyar be axiftina nerazîbûnê nebêje. Qale Ebul Ferec gotî Ibn Cewzî rehmeta Xwedê lê bît Ebul Ferec gotî ملاحظة من أهم الأشياء ينبغي لمن آمن بالله تعالى أن يسلم له في أفعاله ويعلم أنه حكيم مالك وأنه لا يعبث فإن خفيت عليه حكمة فعله نسب الجهل إلى نفسه. وسلم للحكيم المالك. فإذا طالبه العقل قال: ما بانت لي فيجب علي تسليم الأمر لمالكه. وإن أقواما نظروا بمجرد العقل إلى كثير من أفعال الحق سبحانه فرأوها لو صدرت من مخلوق نسب إلى ضد الحكمة فنسبوا الخالق إلى ذلك، وهذا الكفر المحض والجنون البارد. والواجب نسبة الجهل إلى النفوس، فإن العقول قاصرة عن مطالعة حكمته، وأول من فعل ذلك إبليس، فإنه رآه قد فضل طينا على نار، والعقل يرى النار أفضل فعاب حكمته. وعمت هذه المحنة خلقا ممن ينسب إلى العلم، وعمت هذه المحنة خلقا ممن ينسب إلى العلم وكثيرا من العوام. فكم عامي يقول فلان قد ابتلي وما يستحق، ومعناه أنه قد فعل به ما لا يليق بالصواب، وهو كفر محض. فسلم تسلم، واحذر كلمة اعتراض أو إضمار، فربما أخرجتك من دائرة الإسلام. گوتی ملاحظه که گلکا فر و یا پدوی اش همی تشتا گرین تره پدوی او کسی ایمان به خود تعالی هی تسلیم ببیتن بو هر کریاره که خود تعالی انجام دادن و بزانیتن شورت خود جه خدانه او خدانه تشتا تشت همیتونه و خود وگاوه یار یاد گل منا کرد او نساخ کری هنه مصیبت سری هات یاری و ترانه بکرنین اف صحبته تنه الا حکمتك یاد بشرحی. اگر انسان حکمت فعلا خود نزانید جی دبیشتن اوش جهالت و نزانینا منه، نکش به حکمت یا خوده، نکش هنده خود نزانید حاشا یان جین شغل توی نجه خدانه. اگر جاره که طلب عقلتا طلب کرد گوتتا باشه بو چه فلان تشت حسا چه بیه، بو چی فلان بچیک هاتا کشتن مثلا، بو چی فلان کس خندقی، بو چی آگر بر بو فلان جهی، عقلتا طلب کرد بو چه افعل خودی کرد فعل کش فعلت رب العالمین. گوتی وید تو وید چنده هنه بجه وید تو بجه اگر حکمت های بو من دیار بو تمامه، اگر نه از دوی شغله تسلیمی خدا نوی کن او انجام دای که خود تعالیه او تسلیمی وی او زانید که بو چکریه و او زانید که بر چکریه. وجا مشکله هنده مروفا گوتی در کفتی بس بعقل خو صح کنه گلای فعل و کریارت خود تعالی ده صح کنه اگر اف فعلش مروفا کی ریب داد خود با او نه حقیه او نه حکمتیه. چوا مروفا بچی که کشید مثلا او بعدالتیه ده بجن مادم شلای خود جی وریدا او بعدالتیه و نداد پروریه و گوتی هما کفرا خاری یا صریح او هنه دیناتی یا صار و یا تازی او هنه. انسان مروف و خوده و کی حساب بکتن اگر مروف به حکمتیه که بکت معنای اولین شغلت خود تعالی به حکمتن. جبرنده جی تتوگاستن ناف کتب اسرائیلیات دا یکیش پیغمبرت بره داخازش خود تعالی کر گوته مدویت از حکمت دا تا بزانم که تو چا و شولات که گوته لسر ویگر کی برین خور و بره خواب داوی ریباره هنه یه جارید بیتن و یه چیتن صح کرده دید مروفه که تیت سر وی ریباری راوستیا دست و چاوت خوششتن رینش تخار بینه که بهنا خوبه دا و اف مروفه هنه هندک پاره ویبون تیرکه که زیرا دانویره پشتی بینه خوبه دا رابو و چو بس زیرت خواه دانلویره پشتینگی مروفه که دیتت بینه خود داد و ریباره دست چاوت خوش شد سحتیت اف زیره تنه لویره اما دست دته ادبتن و چیتن پشتینگی پریکه و بیرا وی مروه اول تیتن که زیرت خویل سر ریباری هیلای بشم خدا از زورم زیرت من المال ویره. Hêşta ew negihişte rîbarî, mirovekê dî tê bêhna xwe li ser rîbarî vedetin, rînî te xarê. Evê dî têtin ji dîr ve ser tiyetê zêrê tu li wêrê nînin û ev miroveyê li wêrê yê rîniştiye. Got hebî nevî di vî mirovê he zêrê li min ê dibirî. Lewma sîlehê xwe û kêra xwe tîn te derê û vî mirovê he dikujîtin. Carê ev mirovê pêxemberê hat mîn te heyîrî, ya Rabbî! Evê ewilî zêrêt wî çûn. Yê duwê zêr birin û û çu kesî çi lê nekir. Yê sêyê jî hate kuştin û hayş tune bû. Eger dîtina mirova bîtin, dibêtin zulm li her sêka hate kirin. Bes Xwedê Teala bo şirove kir. Gotê emma hindîke yê ewilê bû, ev zêrê tenê dizî bûniş mala yê duê. Lewma wextê yê duê hatî ew zêre birî, her ew zêr bo Xwedana careka dî zivirîne ve. Emma hindîke yê sêyê bû ewê hatiye kuştin, ewî jî mirovekî ji mala yê dî kuşt bû, ev vê gavê jî ew gehişte heqê xwe hate kuştin. Piştî bo hatiye ronkirin perde rabûy, ev edaleta durist a eva heye. Po berîngî te bo çima nedigot? Çunkî tu nizanî eqilê te yê qasir e, nagehî te fi'lê di Xwedê Teala. Ji ber hindê eger hîkmeta şoleka Xwedê bo te diyar bî, temam e. Ger bo te diyar nebî, bêje madem Xwedê kiriye, xelas, sedê sed hîkmeta tê de û edalet e û çi şik tê de nîne. Çunkî êkemîn kes Ev şola henê encam dayî, rabûyî bê hîkmetiya şolê di Xwedê Teala li dev xwe peyda yanî pê axiftî Îblîs bû. Sehkerê Xwedê ew ji agiriyê çêkirî û Adem ji axê û yê dibêj te evê agirî sucdê bo yê axê bibe. Çawa çêdibît ax ji agirî baştir bîtin? Li dev wî agir baştir e ji axê. Bes Xwedê hîkmeteka diya pê hey. Lewma got ev e bêhîkmetî ye. Agir ji axê baştir e ez sucdê nabem. Bo mirovekê lanetî heta roja qiyametê. Û ev îmtîhana henê ya îblîsî bi serê hinde mirova jî ye hatê noke. Yê ku xaseten xwe bi ilmî û zanînê tîne derê, dê eqlê xwe yê genî înin îne rasta fi'lê Xwedê Teala û hedîsê Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Dibêjte te Çend mirovê amî te gulê biye. Dibêjin sehkê filan kesî çi bi serî hat Xwedê ew bi ser vê şolê ve nebî. Wellahî ew neyê hejî bî holê bê te. Yanî çawa neyê hejî bî? Ma kê îna serî? Bo nimûne xendiqî ma ne? Xwedê vêt ew ne xendiqî ba. Çawa divêt ne xendiqî ba? Kê xendiqan nike? Kê hez kir bi xendiqîtin? Fi'la kê ye? Rabbil Alemîn e, îxtiyara wî ye. Ew dizanin ka xêr û başî çi de ye. Wela vêt holê nehat ba he. Eve kelîma eve kelîma ku îtîradê xwe narizîkirin ser fi'la Xwedê Teala eger neyê cahil bî dê kafir bît wel'iyazû billah. Ji ber hindê ji bêjte te xwe teslîm ke dê êye parastin. Xwe radestî hîkmeta Xwedê bike ew tiştê Xwedê encam da ew e yê heq û yê durist xelas. Eger ne dikeviyet kufrê de wel'iyazû billah. Lewma hişyar be, ne axiftina nerazîbûnê bêje, ne nerazîbûnê dilê xwe de hazir bike. Çunkî çêdibî te ji daîra îslametiyê derbixît. Teslîm be. Ji ber hindê Îbrahîm el Herbî digotî, ew kesê li gel qederê pirê ve neçîtin, çi xweşiyê jiyana xwe nabedin. Yê bawerî bi qederê nebît, çi mirtahiyê jiyana xwe de nabîntin. Te vin mirtah bî, teslîm be bo qederê. Qedera Xwedê ye, ji layê Xwedê ve ez ê razî me. Tekîd xêreka tê de, dê aram jî nav jiyana xwe de. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.